Centrum Płyt Meblowych w Kartuzach to doświadczona i prężnie rozwijająca się firma świadcząca kompleksowe usługi w zakresie produkcji frontów lakierowanych, komputerowej obróbki na maszynach CNC, sprzedaży, cięcia i oklejania płyt meblowych oraz blatów kuchennych. Centrum Płyt Meblowych oferuje szeroką gamę produktów i usług takich jak produkcja frontów lakierniczych, płyt wiórowych, meblowych, OSB, MDF, sklejek, blatów kuchennych i parapetów, a także płyt HDF surowych i lakierowanych oraz płyt fornirowanych. Cały asortyment dostępny jest w szerokiej gamie kolorów. Centrum Płyt Meblowych w Kartuzach zaprasza.